Nyan teuingat lôn. Ayah neuduek bak ulèe balèe nyan. Nyan seulaweuet bagi pribadi lôn. Nyan adalah istighfar pertama nyang peurunoe lé ayah. Ha, jameun ayah droen azan. Ya, droen azan. Dan lagak su ayah watèe azan. Teuingat nyan, teuingat nyan. Weueh, weueh, nyang teuh weueh. Soe gurèe nyang paleng rayeuk peungaroh bagi ayah bak geubeuet? Jadi ayah nama lengkap Teungku Haji Muhammad Yusuf. Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab. Abdul Wahab bin Hasballah. Dari mak ayah, nan ummi ayah Hajjah Zainab binti Muhammad Saleh. Dari silsilah keluarga, memang ayah nyoe memang dari lahir beliau, di dalam darah beliau nyoe memang membawa genetik ulama, terutama dari almarhum Abu, nan Abu soe tapeugah bunoe? Abdul Wahab. Dari Abu dan dari Jaddah dengan keluarga besarnya. Ayah dari ayah nan Abdul Wahab. Ayah beliau bernama Hasballah. Abu Nek Hasballah ureuëng Pandrah Bantayan. Pandrah Bantayan. Na ureuëng Pandrah inoe? Nah, ya, tepuk tangan untuk Nek Tu ya. Nah. Oke. Ureuëng Pandrah Bantayan. Abu, jameun Abu ikheun seubahagian ureuëng ihôi Abu, Abu Wahab. Tapi seubahagian ureuëng ihôi Abu Jeunit. Abu, beliau adalah lulusan Dayah Darussalam Labuhan Haji. Pada saat Abu jak beuet u Labuhan Haji, Labuhan Haji mantong neupimpin oleh ulama besar Aceh, Allahyarham Syekh Abuya Mudawali Al-Khalidi. Abu aneuk murid langsung dari Abuya Mudawali. Neujak beuet Abu, tanyoe tabayangkan, neutupat Labuhan Haji Aceh Selatan tupat? Pat, pat, cit peugah lagée pat. Udeh, meunyoe tatiok Labuhan, tanyoe gob pat Labuhan Haji Aceh Selatan, hanjeuet tatiok meunan. Udeh, bèk tatiok. Karena meunyoe tatiok meunan meuteun ngon gunong, sabab Labuhan Haji deh, blah deh gunong. Blah deh gunong. Abu neujak beuet, Abu neujak beuet, teungoh neujak sikula di salah satu sikula, rumoh sikula nyang watée nyan cukup populer dan meusoe-soe jak sikula inan. Almarhum ayah cerita ketika lôn kumpulkan biografi ayah, beuh lah ayah. Watée nyan, watée masa nyan, thon sekitar, thon padum berarti, Bu, sekitar thon 40-an lah atau 50-an. Watée nyan, hana mudah tamita rumoh sikula meunyoe tajak sikula. Meunyoe tanyoe tinggai inoe Jeunieb, berarti jak sikula ureuëng Jeunieb nyoe ramé jak sikula u Samalanga. Até beungoh preh geulita apui, jak u Samalanga, jak sikula. Sidroe-droe nyang hebat-hebat, hana jak sikula u Samalanga, jak sikula u Bireuen. Jak sikula u Bireuen. Nyang jak sikula u Samalanga preh geulita apui atau jak ngon tangen. Nyang u Bireuen ngon geulita apui. Sikula di Bireuen nyan nyang Abu jak sikula nyan, nyan sikula favorit lah watée nyan. Tempat pendidikan favorit. Jadi meusoe-soe lah jak u Bireuen. Karena watée masa nyan bék neupike mudah lagée inoe. Meunyoe masa nyan, meunyoe taneuk jak u Banda Aceh, meunyoe masa ubu beuet lôn nyan mantong lagée nyan lah nuansa jih. Jameun awai nyan meunyoe taneuk jak u Banda Aceh, nyan sigohlom jak u Banda Aceh nyan peusapat ureuëng-ureuëng gampông ilée, peusuon ilée, langkah keudeh u Banda Aceh, nyang klik-klik ilée, nyoe beutrok neujak Beureunwoe, nyan ban jak u Banda Aceh, lagée ureuëng jak haji. Payah peusuon. Man meunyoe tingkat jak u Laôt Samalanga, hayeue, u Bireuen, oh, kra. Jadi Abu jak u Laôt Samalanga, oh, jak u Laôt Bireuen. Jak u Laôt Bireuen. Glah sa. Glah dua. Watée glah dua, nyan Abu ka na pikeran keu tamong u dayah. Nyoe hana beutôi nyoe. Nyoe nyang ka beutôi, tajak beuet. Ka keuh dudoe, neucok keusimpulan lé Abu, teungoh glah dua nyan pula. Neucok keusimpulan lé Abu. Alah. Ha, ék tasambong ngon lé. Beudôh peusiap kompor-kompor, peusiap beubeulangong, beurangkat keudeh u Labuhan Haji. Lôn tanyong ilôn masa almarhum Abu. Bat até lôn jak beuet inoe, bang, até lôn jak beuet inoe mantong Abu. Ya, keubeutulan lôn na jurusan tersendiri ngon Abu. Asai malam Jumat nyang biasa geujak lé Abu keudeh, nyan tu urok-urok aki siat. Urok-urok aki, urok rhueng Abu. Lôn tanyong teuk bak Abu. Abu, Abu jak beuet Aceh Selatan. Aceh Selatan. Jameun kan, nyang peurtama ilée HP hana. Hana HP. Nyang keudua, moto Honda keuh hana jameun. Nyang phon lôn tanyong kiban cara Abu neuteupeue, kiban cara Abu neuteupeue jak keudeh Aceh Selatan, bahwa ideh na dayah kiban cara neuteupeue. Nyang keudua, kiban cara até watée jak Abu keudeh. Peue jak ngon tapak, ngon tangen. Tanyong bak Abu. Bah Abu meunoe. Abuya Mudawali, phon neubeuet Abuya Mudawali di Padang. Óh lheueh nyan neuwoe keunoe u Aceh. Até trok u Aceh, Abuya Mudawali na neubeuet bak padub-padub droe gurée. Nyang peurtama, Abuya Mudawali na neubeuet bak Syekh Mud Blang Pidie. Syekh Mahmud Blang Pidie. Nyang keudua, Abu Mudawali juga na neubeuet bak Abuya Krueng Kale, Banda Aceh. Padub-padub droe. Dudoe lheueh neubeuet inoe, Abuya Mudawali dudoe neubeurangkat keudeh u Arab. Neusambong beuet ideh di Arab. Nyang keujeuet, peue kheun na ureuëng nyang peugah, Abuya Mudawali, keubeutulan watée Abuya Mudawali ideh, Abuya meureumpok seumbahyang jeunazah peungarang kitab I'anatut Talibin. Kon nyang matan jih, nyang syarah jih, meureumpok seumbahyang jeunazah. Meureumpok seumbahyang jeunazah di Masjidil Haram. Nyan beliau, peungarang kitab I'anatut Talibin nyan, neuceurita lé Abuya berdasarkan cerita ureuëng nyoe, nyoe até meuninggai nyan ka tuha that. Ukuran mata nyoe hanjeuet, han deuh neumeu-eu lé, até neuneuk ngieng sesuatu payah neubeuet karena kulit mata ka itreun. Nyan ban senior. Nyan ban ka syik, ka sepuh. Dudoe meuninggai, nyang keujeuet meureumpok ngon Abuya. Abuya meureumpok seumayang jeunazah di Masjidil Haram. Neuwoe dari Arab, Abuya Mudawali neusafari dakwah. Neujak safari dakwah. Neupiôh di Banda Aceh, neukumpolkan ureuëng, neudakwah, neupeudato. Untuk neujak sampaikan iéleumé. Keubeutulan inoe di daerah tanyoe, Abuya Mudawali neudakwah di Dayah Mudi Mesra. Nyang pada watée nyan Dayah Mudi Mesra, meunyoe hana salah, neupimpin lé ureuëng sigohlom Abi Hanafiah. Inan neudakwah di Samalanga, di Masjid Raya. Nyang keuh lheueh dakwah di Masjid Raya nyan, lheueh neupidato Abuya Mudawali di Masjid Raya, lheueh nyan keuh masyhur nama Abuya Mudawali di daerah tanyoe. Karena meunyoe kon nyan keuh hana tateupeue sabab ideh blah deh gunong. Meunyoe inoe mudah lah jeuet ta-eu bak HP, trok informasi bak geutanyoe. Meuseu hana ta-eu HP keuh hana taturi sit, hana tateupeue sit. Meuseu lagée awak droeneuh. Ulama rayeuk ideh di daerah Banten, neuturi han. Meunyoe hana neu-eu informasi bak HP keuh han turi. Meunan keuh jameun. Aceh Selatan hana teupeue. Cuman lheueh neudakwah nyan masyhur Abuya Muda Wali di daerah tanyoe. Lheueh nyan keuh baru ureuëng tanyoe beurangkat, beurangkat jak beuet keudeh bak Abuya Muda Wali di Aceh Selatan. Ka saboh. Nyang keudua, keuman cara Abu neujak keudeh? Sabab tingkat ubeuet-ubeuet lôn mantong, Honda hana mudah. Honda hana mudah. Nyan lagée masa-masa teuh ubeuet lôn, nyan meunyoe na Honda, nyan geutanyoe cukup beu teuh taduek lam kawan. Persis lagée tanyoe na parabola jameun. Nyan teuh tapeugah barang kapeue taduek ngon-ngon keuh, ikheun jeuet. Ikah mangat kaya keuh, na parabola i rumoh keuh. Nyan ipeugah. Meunyoe na Honda, nyan cit. Ikah mangat kaya keuh. Pakon kaya? Na Honda keuh i rumoh. Nyan ka luar biasa that-that. Meunyoe periode sigohlom nyan sigawat lom. Periode sigohlom nyan lôn keubeutulan lôn deungoe bak ayah cit. Lôn deungoe bak ayah teucerita-cerita. Meunyoe periode sigohlom nyan gawat lom. Di daerah tanyoe phon that na itangen, i Samalanga. Na itangen. Kan? Na ureuëng kaya di Samalanga, geubloe itangen. Nyan ureuëng watée lewat itangen gobnyan, geupeugah layah meureuti dong binéh jalan. Nyan na nyang meudawa lom, cukéh ngon di. Nyan pasti meusihe. Meusihe peugah. Pakon peugah meusihe? Sabab tapike meunoe, itangen ban dua boh. Rot keue saboh, rot likot saboh, timang idong. Nyo ka? Kiban cara jeuet ijak han rubah. Meunyoe kon meusihe, cit han jeuet. Nyan dawa meusihe peugah itangen. Hai, nyang ban ureuëng hantom itangen. Meunyoe becak ka mudah bacut takheun na lhée boh ban ni ka. Nyoe itangen. Nyan periode sigohlom nyan. Até dudoe, até na Honda nyan luar biasa. Jareueng that, dit that. I gampông nyan dit that rumoh nyang na Honda. Kiban cara jak keudeh Abu? Peugah lé Abu, ijih teuh tajak keudeh, di masa nyan geupeugah lé Abu, nyan teuh tajak ijih payah tamé kompor, payah tamé beulangong. Ék dari inoe ék Geulita Apui. Keudeh meuseue ék Geulita Apui Banda Aceh. Dari Geulita Apui, dari Banda Aceh keudeh hana Geulita Apui. Payah ék moto. Moto watée masa nyan pih hana mudah. Treb-treb sigoe jak moto. Treb-treb sigoe jak moto dan moto bék neukira moto lagak ék geunoe. Meunurot jalan pada masa nyan, jalan masa nyan kan batée dum. Ma meunyoe moto lagak-lagak that. Keu hana cok taju, pane mungken moto cukôp lagak-lagak ijak teujalan lagée nyan. Sehingga jak bacut-bacut, cukôp treb trok ubah labu. Nyang kiban cara jih, nyan meuseue trok watée bu. Nyoe ka trok meuseue ka cok uroe. Dong. Peudong moto, treun ureuëng, peutreun kompor-kompor, peutreun beulangong-beulangong, magun-magun lé inan. That kawan kira aju magun bak jalan inan kan, peue-peue nyang na tagun pajoh nyang ka trok, baru beurangkat lom. Enteuk trok watée pajoh bu lé deh. Lagée nyan lom, hai karena meunyoe taneuk meubloe, teuh hana pat meubloe, na bak uteuen. Ha, berarti kureueng leubeh trok keudeh daerah 3 uroe. Trok u Aceh Selatan. Neubeuet Abu ideh. Inspirasi utama Abu jak beuet u Aceh Selatan dari keluarga besar Abu Nek Mak Saleh. Abu Nek Muhammad Saleh. Soe Abu Nek Muhammad Saleh nyoe? Abu Nek Muhammad Saleh nyoe adalah ayah dari umi ayah. Cerita jih, aneuk Abu Nek Mak Saleh ka leubeh awai jak jok beuet, jak beuet keudeh Aceh Selatan. Dudoe kan ka peue takheun tanyoe, bahasa tanyoe inoe ka viral, ka meugah lah, ka meupeugah-peugah. Jadi dudoe Abu terinspirasi dari nan. Soe aneuk Abu Nek Mak Saleh nyoe? Allahyarham Abon Abdul Aziz Samalanga. Abu Nek Mak Saleh na aneuk, aneuk agam. Ka? Abon. Abon Samalanga, pimpinan Dayah Mudi Mesra sigohlom Abu Mudi. Abon Abdul Aziz, Dayah Mudi Mesra Samalanga sigohlom neupimpin lé Yang Mulia Abu Mudi, pimpinan jih adalah Abon Samalanga populer. Nan beliau Abdul Aziz bin Muhammad Saleh. Nan beliau soe nan? Abdul Aziz bin Muhammad Saleh. Ka, dari nan inspirasi. Abon Samalanga Yaitu Abon Abdul Aziz bin Muhammad Saleh na adék. Adék inong. Nan geuh Hajjah Zainab. Ka, Abu jak beuet keudeh inspirasi dari keluarga besar Abon. Jak beuet keudeh. Dudoe ka neubeuet Abu ka sekitar glah 7 neuwoe. Até neuwoe, neumeukawen lah Abu, neumeukeluarga Abu ngon adék Abon Samalanga, yaitu Hajjah Zainab. Hajjah Zainab nyoe keuh ummi dari ayah geutanyoe. Berarti ayah geutanyoe, nan ayah geuh soe? Abdul Wahab. Mak ayah soe nan? Hajjah Zainab binti Muhammad Saleh. Hajjah Zainab binti Muhammad Saleh nyoe adalah adék kandong Abon Abdul Aziz, pimpinan Mudi Mesra sigohlom Abu Mudi. Nah, sehingga secara silsilah darah, ayah di dalam tubuh beliau membawa genetik para ulama. Ayah droeneuh Abu, ayah droeneuh ayah yaitu Abu, seorang ulama, aneuk murid Abuya Muda Wali, kemudian neumeukawen dengan aneuk seorang ulama, yaitu Abu Nek Muhammad Saleh. Nyang aneuk Abu Nek Muhammad Saleh nyoe nyang agam, Abang Jaddah, Abang Mi, ulama besar Aceh, yaitu Abon Samalanga. Sehingga ayah tanyoe keu Abon Samalanga soe geuh? Ayah tanyoe keu Abon Samalanga adalah abang dari mak geuh. Berarti Abon Samalanga meunyoe keu ayah berarti idong aneuk kumon. Jadi dari jalur ayah, dari jalur ayah geuh, dari abu, ayah tanyoe membawa genetik ulama, dari rot mak juga membawa genetik ulama. Tetapi genetik ulama nyoe, genetik ulama tidak menjamin tanyoe menjadi seorang ulama. Tanyoe aneuk teungku. Ka? Tanyoe aneuk teungku atau tanyoe cucoe teungku. Nyan peue tanyoe watée aneuk teungku, tanyoe cucoe teungku, ka teuntée tanyoe jeuet keu teungku? Han, salah-salah teutap jeuet keu beulaga. Ya kan? Walaupun lam darah na, rot sisi na membawa genetik, na darah, itu sudah sangat bagus, punya potensi besar. Ayah lengkap. Lheueh lam darah neumé warisan darah ulama dari ureuëng syik neuh, dari almarhum Abu, dari almarhum Jaddah beserta keluarga besarnya. Kemudian ayah nyoe juga beutôi-beutôi dalam masa pendidikan jameun watée mantong ubeuet, beutôi-beutôi watée geubeuet nyoe ayah, watée ayah nyoe neubeuet, beutôi-beutôi ayah nyoe, istilah jih hana leukang-leukang ngon kitab. Hana leukang-leukang kitab. Luar biasa. Bait Alfiah. Turi Bait Alfiah kah? Padum boh Bait Alfiah? Padum boh? Peue 1000, peue 1002? 1002. Ayah watée neubeuet Alfiah. Ha, watée neubeuet Alfiah. Ayah jeuet neuhafai Bait Alfiah dari A sampai Z, jeuet cit neuulang lom dari Z sampai A. Dari qala Muhammadun sampai habéh beureh, dari ujong sampai qala Muhammadun jeuet geuulang lom. Meusti tanyoe kan, qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbi Allah khaira Maliki. Ayah dari likot jeuet neuulang lom keunoe. Nyan ban bak cara ayah neubeuet. Jadi, satu keunggulan ayah, modal besar ayah di dalam tubuh beliau, beliau membawa silsilah darah para ulama. Yang kedua, ayah berjuang mati-matian dalam geumita iéleumé. Kon pura-pura. Neujak sikula SD, ayah neujak sikula SD mantong sikula. Bak komplek Dayah Putri keu na sikula inan na. Keu na. Ayah inan neujak sikula SD. Kemudian ayah neujak sikula SMP, SMP Jeunieb. Dari SMP, ayah hana neulanjutkan lé. Tamat SMP, ayah neujak intat lé abu, jak beuet keudeh u Mudi Mesra Samalanga. Nyang pada watée nyan Mudi Mesra, berarti nyang pimpinan Mudi Mesra, berarti soe geuh ayah? Pak Wa atau Abu Wa geuh. Jak beuet keudeh u Samalanga. Jak beuet keudeh u Samalanga. Neubeuet ayah di Samalanga. Neubeuet ayah di Samalanga, watée neubeuet, berdasarkan cerita, meunyoe tadeungoe cerita-cerita nyan, ureuëng-ureuëng leting-leting ayah. Watée ayah geubeuet di Samalanga nyan luar biasa. Pakriban luar biasa? Ayah meuseugeubeuet, ayah meunyoe neubeuet kitab Jarumiyah, nyan neumulang kitab Matamimah. Neubeuet Jarumiyah, neumulang kitab Matamimah. Mulang kitab Matamimah. Watée geubeuet, watée neubeuet Matamimah, neumulang kitab Syekh Khalid, neumulang kitab Alfiah. Jadi, kon watée beuet Jarumiyah, mulang Jarumiyah, nyan biasa, meusti tabeuet Jarumiyah. Ibalée tabeuet Jarumiyah. Eunteuk watée mulang Jarumiyah lom, nyan kan biasa. Ayah ka meunan. Neubeuet Jarumiyah, neumulang kitab Matamimah. Sehingga asoe kitab Jarumiyah nyoe ayah ka neukuasai secara full, malah muphom ayah tentang kitab Jarumiyah nyoe leubeh daripada isi kitab Jarumiyah sendiri. Pakon? Karena watée neumulang, neumulang kitab Matamimah. Ka kheueh neubeuet, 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 neubeuet ayah. Tanyong bak ayah watée nyan, soe gurée nyang paleng rayeuk peungaroh bagi ayah bak geubeuet? Neuceurita lé ayah. Di antara gurée-gurée laén, gurée-gurée teuntée mandum na peungaroh, teutapi nyang paleng, nyang watée masa nyan, nyang paleng meupeungaroh keu ayah pada masa nyan, Ayah Caleue. Ayah Caleue. Pimpinan dayah di Caleue. Ayah Caleue panggilan beliau. Dan beliau pada saat nyoe mantong, Allah bi umu panyang. Ayah Caleue nyoe kheueh nyang pulang ayah teubi. Hai geutanyoe cit. Sigoe-goe kan tibeuet tamulang, sigoe-goe tibeuet tamulang kan, tiga teutôt lé gurée pulang kan, keu pura-pura teungeut. Ha, pura-pura teungeut. Nyan meunyoe Ayah Caleue bah lah ya. Meunyoe Ayah Caleue tika trok jatah mulang hana kira teungeut-teungeut, teungeut-teungeut geutarik. Meunyoe jatah mulang, watée mulang, teutap harus mulang. Bah lah ya. Geupaksa lé Ayah Caleue nyoe ayah untuk mulang. Sehingga hana pat geupeugah haba. Ha, sehingga hana pat geupeugah haba, hana jeuet beu-e sapeue jeuet. Sehingga beliau salah seorang guru yang paling, yang mempengaruhi keilmuan ayah. Adapun gurée-gurée yang lain, gurée-gurée lokal, kemudian gurée-gurée yang juga turut pulang ayah ramé. Ha, cuman yang lôn ingat, yang lôn tangkap, yang silsilah keilmuan ayah, berarti yang mempengaruhi keilmuan ayah yang sering lôn deungoe-deungoe ayah cerita adalah Ayah Caleue. Ha, kemudian, berarti juga bak gurée-gurée yang neubeuet laén, teuntée meunyoe secara garis besar silsilah keilmuan ayah, berarti ayah neubeuet meunyoe tasambong ngon Abu Mudi, berarti Abu Mudi, kemudian Abu Mudi meunyoe tasambong neubeuet bak Abon Samalanga, Abon Samalanga neubeuet bak Abuya Mudawali. Abuya Mudawali na padub-padub droe gurée. Ha, sehingga meusambong silsilah ureuëng nyoe sampai dengan trok keudeh bak Rasulullah, trok keudeh bak Rasulullah. Nyan berarti tentang silsilah. Tentang silsilah. Lôn tuan, tamong keunoe u dayah nyoe thon 2000. Pada saat lôn tamong keunoe, berarti peuroh nan almarhum Abu mantong, almarhum Jaddah mantong, golom peuroh nan golom habéh umu. Sehingga sedikit banyaknya lôn rekam. Lôn kalon, lôn rekam perjalanan udeb ureuëng nyoe, dudoe juga lôn konfirmasi beberapa hal bak ayah sendiri ketika watée nyan teungoh peusapat bahan untuk lôn untuk rangkum, peue nan jih, jalan udép ayah tanyoe. Kiban ayah watée peubeuet kamoe. Oke. Tamat SMP, ayah neujak beuet u Mudi Mesra. Sekitar thon 2000 sekian, ayah mengambil jalan yang pada watée nyan dianggap sangat ekstrim. Pada watée nyan, peue neucok jalan? Ayah di Mudi Mesra ka mulai neuseumeubeuet-seumeubeuet. Tapi dudoe neucok pilihan, ayah ingin neujak meuranto dan neupiléh ayah neujak meuranto keudeh u Saudi Arabia. Sehingga beurangkat ayah sekitar thon 2000 sekian, ka tuwoe lôn thon jih, lé 2001 ka tuwoe lôn. Thon 2000 sekian, ayah neulakée idin bak abu, beurangkat jak beuet sekalian jak mita wawasan nyang leubeh luwah, beurangkat keudeh u Saudi Arabia. Nyang treb neutinggai ayah dideh di Saudi, ayah tinggai di daerah Mekah. Tinggai di Mekah. Neutanyong bak ayah padum treb. Nyang teutap ayah ideh 4 thon. Kemudian lheueh 4 thon nyan ayah mantong neujak-jak woe di Mekah. Dudoe dari Saudi, dari Mekah, ayah neuwoe, ka reuncana neuwoe. Di awal mula, ayah watée neuneuk woe, reuncana ayah watée nyan hana neuwoe keunoe u Aceh. Karena ayah ka ramé ngon, ka meuturi-turi ngon, pada watée nyan ayah reuncana neuwoe, hana neuwoe keunoe u Aceh, reuncana neuwoe keudeh u Singapura. Singapura. Neuneuk keumbangkan peundidikan. Kira-kira meunoe lah gambaran jih. Ayah neukeuneuk peugét dayah di Singapura. Pakon reuncana neupeugét dayah di Singapura? Karena Singapura nyan, inan penduduk asli Singapura ureuëng Melayu. Saboh ras deungon ureuëng Malaysia, ngon ureuëng Brunei Darussalam. Dekat kultur jih, mirip-mirip. Sehingga ayah reuncana di Singapura. Kebetulan hana sependapat deungon almarhum abu. Neukheun lé abu, ureuëng i gampông droe teuh mantong peureulée tadidik, keupeue tajak utamakan tadidik ureuëng luwa. Sehingga karena abu neulakée ayah, empat ureuëng gampông droe teuh nyoe i Aceh, nyoe nyang peureulée tadidik. Meunyoe ureuëng gampông droe teuh hana tadidik, keudroe teuh soe didik. Karena meunan neupeugah lé abu, maka ayah neubatalkan, hana jadeh tinggai deh, ayah neuwoe keunoe. Ayah neuwoe keunoe, kemudian até ayah neuwoe keunoe, nyan mantong até neuwoe phon ayah mantong neugisa u Samalanga, u Mudi Mesra. Ha, tapi ka neujak-jak woe. Dudoe, teuingat lôn berarti thon 2000, thon 2000. Nyoe komplek nyoe mantong uteuen. Nyang na peungeuh rot keue inoe bacut, kemudian nyang na bangunan nyang keu bilék beton nyoe. Rumoh ayah tinggai, rumoh ayah tinggai. Nyan bilék beton neufok jeundela lé ayah, neurehab bacut sapat jeuet keu rumoh. Bak bilék, berarti bak bilék nyang neuduek ayah. Neupeugét keu kama saboh, neupeugét keu ruang tamu saboh. Bilék, meunyoe nyoe kan bilék nyoe kan lhée boh. Bilék lhée boh. Blah deh bilék, bilék lom, bilék keupeuet. Bilék keupeuet neupeugét kama. Blah deh bilék saboh teuk, bilék keulimong. Bilék keulimong neupeugét ruang tamu. Kemudian neupeugét dapu bacut. Peugét dapu bacut. Nah, thon 2000, ayah neuwoe keunoe u rumoh. Bak neutinggai nyoe, tapi gohlom dua lantai, mantong saboh lantai. Ha, neutinggai keunoe bak rumoh nyang neupeugét bilék nyan. Sekitar uroe Rabu. Uroe Rabu, teuingat lôn watée nyan akhé thon 2000, lôn kalon langsong, karena uroe Rabu lheueh asa, kebetulan lôn gak intat lé mak keunoe bak ayah. Gak intat keunoe, berarti jak beuet keunoe. Kebetulan nyang teurimong até masa nyan, ayah langsong nyang teurimong. Berarti mulai saat nyan, lôn berarti ka kheueh sajan ayah. Berarti tinggai sajan ayah. Beuet kamoe. Beuet ngon ayah. Watée tanyoe tabeuet ngon ayah, memang ayah nyoe na keunikan-keunikan tersendiri. Berarti kamoe, lokal kamoe beuet bak ayah mulai dari beuet Jarumiah. Mulai dari beuet Jarumiah. Salah satu keunikan jih kamoe watée beuet Jarumiah, watée beuet kitab bak ayah jameun, kitab Jarumiah Matan Bina. Salah satu keunikan, ayah watée neuseumeubeuet, kamoe glah sa watée nyan, ayah watée neuseumeubeuet, kamoe harus na buku. Beuna buku tuléh saboh. Ha, teuingat that lôn watée nyan beuet kitab Matan Bina. Peuék buku. Ha, keupeue yue peuék buku? Rupanya meunoe. Nyoe kitab. Nyoe buku. Al-babul awwalu fa'ala yaf'ulu mauzunuhu nasara yansuru wa alamatuhu ayyakuna. Ha, kan? Ata bak Matan Bina. Nyoe, nanti ingat Matan Bina, nyoe lagée nyan. Fa'ala yaf'ulu mauzunuhu nasara yansuru wa alamatuhu ayyakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madhi wa madhmuman fil mudhari. Tinggal meuteungoh tabeuet ngon ayah jameun. Jadi rupanya matan kitab nyang meutuléh bak kitab nyan harus tuléh bak buku. Tuléh bak buku. Tuléh keudroe maséng-maséng bak buku. Nyan sigohlom ayah neumulai seumeubeuet, nyan pareksa lé, kumpul. Kumpul buku. Pareksa lé. Jadi pareksa lé na tatuléh. Eunteuk até neukheun kitab lé ayah, tanyoe simak kon kitab, tapi simak buku. Hai, watée nyan tapike, tanyoe keupeue, hana kah, hana teuingat tanyoe. Hana teuingat teuh. Ha, jadi tuléh simak bak buku, ha, eunteuk singoh jih, eunteuk tuléh bab ukeue lom. Até geupinah singoh, harus bak buku lom. Kamoe pane na watée phon droe. Hai tanyoe barô phon-phon tajak beuet di masa nyan. Watée masa nyan kamoe beuet, watée masa nyan. Nyan nyang na beuet barô dua boh watée. Berarti lôn inoe nomor pendaftaran 0013. Berarti murid meunyoe bak pendaftaran, berarti murid keu-13. Tapi nyang keubeh buet icong malée, laén lhée ho ka, nyang keubeh buet icong malée lôn murid keu-6. Murid keu-6 inoe. Hai keupeue lôn teupeue murid keu-6 inoe, icong balée berarti trok lôn keunoe. Sigohlom trok lôn limong geuh. Trok lôn berarti keu-6. Berarti ka murid keu-6, nombor pendaftaran ka 13. Nyang tujoh teuk lhée ho. Kok jih ka keuh nam ho, lheueh daftar tah hana jak lé ju. Ka. Jadi, tapike kan, alah. Hai beuet pih bagian jih, bagian watée seupôt, watée ka geupudeb beuet, watée ka geupudeb beuet meunasah. Cok ija, sat, sawak keunoe. Jak aju jalan nyang keunoe ju, jameun nan balée saboh, balée panyang, salah. Ha, jameun ayah droe na azan. Ya, droe na azan. Dan lagak su ayah watée azan. Droe na azan ayah. Nyang gohlom masa, gohlom watée nyan gohlom beuet Waqiah, sigohlom Maghrib gohlom. Oh, meunyoe inoe Yasin, nyoe jameun Waqiah. Gohlom meu nyan. Ya, lheueh, peuroh nan jih lheueh azan, jameun kan meu lheueh azan kan na seulaweuet. Meunyoe gampông seulaweuet idéh gampông, "Hai po kamoe, hai po kamoe, Allah." Kana? Nanti ngak baroe ni? Baroe ni hana lé masa baroe nyang keunoe. Cukôp hayeu gampông, meunyoe tanyoe aneuk miet tajak u meulasah nyan lheueh azan meureumpok kheun hai po kamoe, nyan cukôp mantap. Nyoe paih tapeurunoe, "Hai po kamoe, hai po kamoe, ya, neuteurimong amalan kamoe, seumbahyang kamoe." Kana? Pada masa nyan, lheueh azan kamoe geupeurunoe seulaweuet lé ayah, geupeurunoe istighfar lé ayah. Ha, salah satu nyang, dua boh nyang sering kheun watée nyan. Nyang pertama istighfar. Nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah. Lôn sampai ngon inoe, até kheun istighfar nyan teuingat lôn that-that. Ayah neuduek bak ulée musala, ayah neuduek bak ulée balée nyan, lheueh na azan, kheun ata nyan ramé-ramé. Sampai ngon inoe teuingat lôn, keu ayah kheun ata nyan. Ha, itu istighfar, nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya. Jeuet awak droeneuh. Nyan salah satu warisan, ci kheun juga ramé-ramé. Bismillahirrahmanirrahim. Nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah. Allah, Rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa waffiqna amalan shalihan wa wahab lana rizqan halala wa tub alaina taubatan nasuha, wa tub alaina taubatan nasuha. Nyan teuingat lôn, ayah neuduek bak ulèe balèe nyan. Nyan teulaweuet bagi pribadi lôn. Nyan adalah istighfar pertama nyang peurunoe lé ayah. Ayah pimpin ulèe nyan, "Astaghfirullah," kamoe kheun ramé-ramé. Nyan ayah droen mandum. Lheueh kamat ayah daimum. Lheueh daimum ayah droen nyan peuphon baca Yasin. Kamoe bagian jak malam. Nyan meunyoe awai jak, meunyoe galom su deuh su ayah azan, nyan han jeuet tamong ilèe. Ka lagèe akai baron ni ka. Meusti neubalek gampông. Ka intat di gampông nyoe meusti jatah lheueh pre woe u dayah nyoe meusti woe u dayah meusti uroe Rabu. Awai ka intat, cok uroe atau poh-poh lhèe ka trok keunoe. Nyan pun wék-wék lé keudè atau tamong ju dayah. Wék-wék ka? Ya, berarti sama akai ngon dua ti jameun. Di kamoe lagèe nyan ti jameun. Watèe jak keunoe nyan meunyoe galom deuh su azan ayah, ayah nyan azan, nyan hana tamong ilèe. Sabab meunyoe ka tatamong, teuk ka cuma lé aju. Preh ilèe. Wék-wék lé luwa. Tinggai ayah kan hana ureueng karena hana tajak aju. Bagian ék cuma lé ti luem lé gurèe ka geuék baru taék. Ya. Ladôm sikon onan luem lé gurèe ka geuék ka lheueh geuyue ulang ngon baru taék tanyoe ya bèk keunong tanyoe ulang. Nyan akai nyan peupaih tapeurunoe malam awak droen sikon ahli-ahli that ya. Jadi ka keuh beuet malam. Kamoe beuet malam, watèe nyan, watèe phon na gurèe kamoe inoe, Walid Fihrin, Nagan Raya, inoe Nagan Raya. Walid Fihrin, beuet malam watèe nyan liat beliau. Kemudian suboh, singoh kan éh inoe. Singoh seumayang suboh, lheueh seumayang suboh, kamoe beuet bak ayah. Ya, kamoe beuet bak ayah. Jadi, salah satu keunikan beuet bak ayah, ayah nyan sangat neupeuntingkan tanyoe beujeuet tatuléh basa Arab. Jadi rupanya neuyue tuléh nyan keupeue, supaya jaroe tanyoe nyoe terbiasa menulis bahasa Arab. Saboh. Yang kedua, rupanya menulis sesuatu yang ingin dihafal akan sangat membantu hafalan. Nyoe neupraktek. Nyoe jeuet keu ileumèe. Meuseu droeneuh neuhafai sesuatu, meuseu neuhafai, peue neuhafai, neuhafai kitab meuseu. Nyan mulailah dengan menulis. Neutuléh peue nyang keuneuk hafai nyan bak buku. Nyan menulis nyan akan sangat membantu untuk mempercepat hafalan. Ternyata nyan nyang neupeurunoe kamoe lé ayah pada watèe nyan. Óh lheueh nyan beuet ju bak ayah. Ha, dudoe thon berikutnya baru na beuet cok uroe. Phon cit beuet malam suboh, lheueh suboh, ha, nyan geureutok ija limbot. Ha, manoe-manoe woe rumoh, manoe-manoe jak sikula. Woe sikula hana woe keunoe ju deh. Nyan lagèe tapeugah bunoe, hana woe keunoe dayah. Woe keudéh rumoh, ya meu'en-meu'en teuk até ka mugreb teuk baru jak lom. Thon berikutnya, thon kedua, baru kemudian na neupeugöt beuet luho. Ya, nyan watèe neupeugöt beuet luho, watèe phon, karena phon that neupeugöt beuet luho lé ayah watèe nyan. Nyan ka cukôp le alasan. Ha, si teulat woe sikula lah, ini itulah, ya udah, alasan peue payah hék that meurunoe man. Pakon hana ék beuet luho? Teuntèe lé ayah. Pakon hana ék beuet luho? Ma han teumpat lé, teulat that woe sikula. Geuteupeue-geuteupeue si alasan, dudoe geupeugah bak gob lé ayah. Nyan teutatanyong bak awak nyoe, pakon hana ék beuet leuho, teulat that woe sikula. Nyan tateupeue si alasan. Alah hana ikheun bak tanyoe, pakon hana ék beuet leuho. Hai alasan ilée saboh teulat woe sikula ayah. Tapi nyan alasan laén lom, na cit, na peureulée lom alasan cit saboh. Tanyoe cit saboh alasan. Meunyoe han sép, na lom likot nyan ayah. Nyan lah hana ikheun meunan. Geupeugah lé ayah, geupeugah bak gob. Dudoe dari nan, barulah até nyan ka na beuet leuho. Dudoe thon berikutnya baru na beuet beungoh poh 9. Baru na beuet beungoh poh 9. Akhir jih dudoe beuet nyoe peuet boh watée. Malam, lheueh suboh, poh 9 sampai poh 11. Kemudian leuho poh 2 sampai poh 4. Peuet boh watée. Nah, kamoe nyang konsisten beuet bak ayah sampai deungon lôn beuet sekitar glah 9 lheueh suboh. Nyan kitab-kitab hafalan, kitab-kitab hafalan. Nyan ayah beutôi-beutôi geutekankan hafalan harus clear. Bui luwa ulée meunyoe istilah ayah, terutama bait. Nyang keujeuet salah satu bait nyang bagi lôn menjadi sejarah lam udeb lôn, meurunoe hafai bait bak ayah. Bait ureuëng kamoe nyang khatam bait sabe bait apa, Matan Sulam. Bait Matan Sulam. Nyan meunyoe ayah kheun bait irama, ayah le irama jeuet geuh. Tapi nyang paling sering kheun bait, Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wa hattahum min sama'il aqli kulla hijabin min sahabil jahli. Hatta badat lahum syumusul ma'rifah, ra'au mukhaddaratiha munkashifah. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Karena salah satu cara ayah seumeubeuet, meunyoe beuet bait nyan pada umum jih ayah jeuet na hafai bait. Dan watée beuet, kamoe watée beuet nyan han jeuet buka kitab. Beuet kitab Matan Sulam, peuék kitab Matan Sulam. Tapi kitab Matan Sulam tôb, han jeuet buka. Ayah neuseumeubeuet tanpa kitab. Nyoe meuseu neukheun kitab lé ayah nyoe ka pinah meuseu Matan Sulam. Wa nisbatul alfadhi lil ma'ani khamsatu aqsamin bila nuqsani tawatu'un tasyakukun takhalufu wal ishtiraku aksuhun taradufu. Ka lheueh neukheun bait, kemudian neusurah laju. Surah lé ayah neujeulahkan berarti nisbah nyoe, nisbah nyoe geubagi. Na nisbah lafaz lil lafaz, na nisbah makna lil makna, na nisbah makna lil lafaz. Ha, kemudian nisbah nyang secara umum nyoe teubagi limong, tawato', tasyakok, takhaluf, isytirak, taraduf. Peue makna tawato', peue makna tasyakok, kemudian neujelaskan. Kamoe deungoe penjelasan ayah. Neuk simak hana pat simak, karena han jeuet buka kitab. Simak. Jadi, tanyoe, até tabeuet bak ayah nyan karena model lagée nyan beuet. Jadi, beutôi-beutôi tanyoe harus taingat kata per kata nyang neujelaskan lé ayah harus taingat. Meunyoe han, hana pat keubah ju karena hana baca kitab. Singoh watée ék beuet singoh, neuyue ulang dan watée taulang lé tanyoe harus sesuai lagée nyang ayah sampaikan. Sehingga teupaksa tanyoe untuk treun beuet nyan han jeuet beutreb. Begitu treun beuet nyan langsung harus mulang. Pakon? Meunyoe treun beuet hana tamulang, nyan ata nyang tabeuet bunoe cuma lé, nyan ka gadôh. Sabab tuléh han jeuet, buka kitab han jeuet. Jadi harus beutôi-beutôi andalkan pikiran, ingat, ingat, ingat peue nyang satu persatu nyang neusampaikan lé ayah. Nah, kemudian di samping kamoe meurunoe beuet kitab bak ayah, salah satu hal nyang selalu neutekankan bak kamoe lé ayah dan neupeurunoe kamoe lé ayah, yaitu motivasi-motivasi dan prinsip-prinsip udeb neupeurunoe lé ayah. Ha, jadi nyan terus-menerus peurunoe. Jadi geubuka cakrawala pemikiran tanyoe lé ayah, neupeugah lé ayah bak geutanyoe hal-hal besar nyang pada watée nyan bagi tanyoe nyan cukup rayeuk. Hal nyang cukup besar, neubayangkan lé ayah meunyoe tanyoe tatem jalani lagée nyoe, tatem berjuang lagée nyoe, pada saboh saat tanyoe akan jeuet meudeh, pada saboh saat tanyoe akan jeuet lagée jih, tanyoe akan alim, pada saboh saat tanyoe akan menguasai ilmu pengetahuan dan seterusnya. Neubayangkan. Tapi sehingga sabe-sabe geutanyong bak kamoe, "Awak droe keuh bak ilée kutanyong nyoe. Lôn tanyong nyoe bak awak droe keuh," kheun ayah bak kamoe. "Na galak keuh keu malem?" Ai, pastilah galak jaweueb. Meunyoe galak keu malém, kamoe teuh naseuhat lé ayah atau teuh salah kamoe meusti hanjeuet geuulang, ayah geudhôt dit, geudhôt kamoe. Cuman cara peurenan ayah geudhôt nyan geupeugah contoh, geupeugah perbandingan, cukôp ayah yue. Na galak keu malém nyan lah, galak. Maka meunyoe galak keu malém, meunyoe galak keu malém, bék awai that kapeugét droe keu jeuet keu aulia. Kiban maksud jeuet keu aulia? Meunoe rupanya, rupanya na ureuëng saboh lokal, na ureuëng saboh lokal kamoe, ilakée idin bak ayah. Lheueh ho neujak, neujak u Bireuen. Lakée idin jak u Bireuen, oh, gét, malah. Jak u Bireuen. Rupanya dudoe ayah watée geujak ayah keudeh ka meurumpok di ulée glé. Ya, ka meurumpok di ulée glé. Dudoe teuék beuet nyan. Peugah ateueh lé ayah, memang aneuk murit lôn na calon-calon aulia. Ijak keudeh u Bireuen teuh tarumpok ka di ulée glé. Ya. Lakée idin jak u Bireuen. Até meurumpok ka ulée glé. Man peue laén meunyoe kon aulia. Jak keudeh, até tajak keudeh meurumpok nyan. Oh, nyoe aulia ka rata sagoe meurumpok geuh meunyoe keuneuk meurumpok. Lakée idin jak u Bireuen. Até meurumpok ka di ulée glé. Meunyoe peureulée keu malém, bék bagah that peugét droe keu aulia. Nyoe lam kawan nyoe na aulia-aulia. Lakée idin, lakée idin di dayah nyoe teungku, oh nyoe teungku lôn lakée idin. Ho neujak lakée idin? Mak cik lôn sakét rumoh sakét. Oh, gét, neumé surat. Ah, teuken surat. Nyan teuh lakée idin nyang geupeugah kan jak bak mak cik rumoh sakét. Ya kah? Até meurumpok pat mak cik i Bireuen dirawat. Até meurumpok ka bak keudè kupi di Kuta Blang ka. Ideh i rumoh sakét, ureuëng sakét ipeugah jak bak ureuëng sakét. Até meurumpok ka ideh binéh laôt, até meurumpok ka ideh bak keudè kupi. Man nyan kon aulia nyan. Meunyoe kon aulia, nyan até lakée idin jak rumoh sakét, meurumpok rumoh sakét. Meunyoe aulia, peugét-peugét droe keu aulia, lakée idin jak rumoh sakét, i rumoh sakét teuh na kajak rumoh sakét bunoe, na berarti rumoh sakét na. Man meurumpok ideh ka bunoe. Ah, keu nyan aulia. Inoe. Berarti inoe na geuh, ideh pih na. Ya. Aulia na lom contoh ayah. Nyan teuh beungéh ayah teuh geudhôt kamoe ubah ayah. Ya, kan? Meunyoe peureulée beumalém, akai bék lagée keubiri. Akai bék lagée keubiri. Teuh keubiri. Keubiri. Kiban akai keubiri geujeulahkan teuk lé ayah. Nyan ayah dok neukhém, kamoe han beujeuet khém. Hai kheun geutanyoe peue khém teuma. Akai bék lagée keubiri wah lé ayah. Kiban keubiri, keubiri. Nyan meuseu tanyoe tacok keubiri. Ya? Tatarek ju taloe. Taboh taloe bak takue tatarek. Nyan jih meunyoe keubiri até tatarek han ijak aju. Kiban cit ban tatarek phon, grak idong igleng gaki keue. Man ka igleng gaki keue, tatarek ka meuah teuh ban tatarek. Nyan meunyoe takarat tatarek, nyan ka igleng gaki keue. Meunyoe takarat tatarek, ipeurubah droe, bum, ipeurubah droe. Jadi, dudoe ureuëng tarek jra geuh, i keubiri lui. Han tatarek peureulée tapo. Oh tatarek, ijih peurubah, han tatarek ijih peurubah droe. Jadi, teuh. Nyoe awak droe keunan bék jeuet, bék akai lagée akai keubiri kheun. Meunyoe tayue mafai, mafai. Meunyoe tayue mulang, mulang. Bék peugét-peugét droe keu keubiri. Nyoe lagée ayah peugah keu kamoe, bék peugét-peugét droe keu keubiri. Nyoe ureuëng droe mandum, bék na nyang reuncana peugét-peugét droe keu keubiri. Jeuet, bék peugét droe keubiri. Beuseumatéh ju. Ha, beulagée keubeue lam blang. Nyang takheun treuk, peureulée wék wie, wék jih. Nyang takheun tayue wék uneuen, iwék. Jadi, bék peugét-peugét droe keu keubiri. Nyan naseuhat ayah keu kamoe jih. Meunan lah kira-kira gambaran sederhana jih kamoe beuet bak ayah. Kemudian, soal ayah watée neubeuet. Ha, nyang neutanyong lé Teungku Al-Bukhari, ayah watée neubeuet soal péng. Jameun tu, jameun almarhum Abu, Abu pada masa nyan, Abu kon ureuëng le péng. Abu ureuëng gasien. Kok brat gasien Abu? Gasien, Abu. Sehingga watée ayah nak beuet u Samalanga, nyan neuceurita keudroe ayah. Meujanjian ayah nyoe lam buleuen nyoe meuseu peureulée péng 10 ribée. Nyan watée neuwoe keunoe u rumoh neulakée péng bak Abu, peureulée 10 ribée, nyang na péng bak Abu 2 ribée teungoh. Nyang na péng 2 ribée teungoh. Man 2 ribée, 2 ribée teungoh péng. Adak 2 ribée teungoh pih harôh balek di dayah. Peureulée péng 10 ribée. Nyang na 2 ribée teungoh. Man 7 ribée teungoh teuk pajan? Cok ju 2 ribée teungoh, pokok jih balek di dayah. Karena Abu hana neko-neko. Meunyoe neuwoe keunoe u rumoh, nyan harôh balek ju keudeh. Ha. Nyan meuseu sering-sering woe, peugah lé ayah, meuseu sering woe, nyan meunyoe sigoe-goe tawoe. Tawoe keunoe ka meurumpok ngon Abu, nyan geutanyong lé Abu, "Pajan woe?" Ka tapeugah bunoe. Geu-eu nyoe ka sering laju woe. Teumeurumpok keudua, hana geutanyong lé pajan woe. Nyoe pajan balek, pajan balek lom u dayah. Geu-eu mantong sit woe, nyan watée kali keulhée, hana lé geutanyong pajan woe, pajan balek, geutanyong, "Nyoe pajan kawoe lom?" Telepon geutanyong, "Nyoe pajan woe? Pajan woe dayah?" "Oh, saat nyoe." Watée meurumpok kali keudua, hana geutanyong lé pajan woe. "Nyoe pajan balek u dayah?" Hai. Teungoh Abu. Geu-eu nyan meunyoe ukeue woe lom, nyan hana geupeubrée. Baroesa kali woe, nyoe kali woe. Nyan watée meurumpok kali keulhée. Nyoe kawoe lom pajan? Gitu ya. Nyan Abu beutôi-beutôi fanatik keu ilmu pengetahuan. Jadi kadang-kadang ayah peudeh that. Malah na pengalaman-pengalaman pahit ayah. Karena ayah hana péng watée geubeuet. Malah kadang-kadang na meunoe. Ayah kan ureuëng carông lam lokal. Ayah juara lam lokal. Sehingga juara lam lokal, lian terkenal lah ayah. Alhamdulillah ayah neubi kecerahan pikiran lé Allah sehingga ayah cepat na jeuet meurangkapeue. Jadi keunan ngon-ngon dum jak mulang, jak mulang bak ayah. Jak mulang-mulang bak ayah, jak mulang-mulang bak ayah. Nyoe keu inspirasi ente. Sampai salah satu, na hal maksud jih nyang sedih ayah. Ayah kan hana péng. Hai lagu bunoe, lagu dong i dayah sibuleuen peureulée péng 10 ribée, nyang na geujok lé Abu 2 ribée teungoh. Man pane péng? Biasa watée trön beuet ubak ayah, biasa watée trön beuet kan sigohlom mulang jak jép kupi lé, jak jaga, jak jép kupi lé, jak seumangat lah. Cuman ayah hana péng. Cuman lam hana péng nyan, kan ramé ureuëng nyang na jak mulang bak ayah. Watée jép kupi, ipakat. Nah, ipakat. Ya, hai Teungku. Ayah jameun watée mudi, watée mantong muda-muda. Ayah mudi ikheun Teungku Jeunieb. Ha, karena gampông Jeunieb ikheun Teungku Jeunieb ni. Ya, hai Teungku Jeunieb jép kupi. Sampai pernah geudeungoe lé ayah. Na nyang kheun. Lah galak that nyang meungon ngon. Alah, watée nyan lé soe panggilan ka tuwoe lom. Karena meunyoe ureuëng-ureuëng senior, keu ayah, meunyoe ureuëng senior pada jameun, keu ayah geuhôi Nyak Sop jameun. Dudoe Ku Jeunieb, dudoe baru populer Tusop. Alah, galak that. Geudeungoe lé ayah. Alah. Alah, galak that kamoe ngon jih. Nyang na payah tabayeue kupi jih sabe. Bak jih hantom nam tiga geutanyoe. Weueh geuh ayah. Hai memang hana, memang hana péng. Cuma, cuba neubeuet. Sehingga ayah geupeugah, "Teuingat nyan, teuingat nyan." Weueh geuh nyang teuh peugah. Hai bi meungon nyang keujeuet nyoe awak droeneuh, sabe keudroe-droe, sabe ngon-ngon, nyoe salinglah mengasihi, saling menyayangi, na kemudahan rezeki bak tanyoe, siheureuga tabi keu ngon nyang hana. Tapi ingon nyang hana, pura na ni, ingon nyang hana nyoe juga beupeungeurtian. Hai maksud jih bèk tapi hana cit, ke? Tapi saling menyayangilah. Saling menyayangi. Kadang-kadang memang, kadang-kadang ngon tanyoe kadang-kadang teungoh beutôi-beutôi hana. Jadi saling menyayangi. Jadi nyan ban lah ukuran watèe neubeuet ayah hana péng. Jadi nyan cukup pedih. Tetapi dudoe ayah pakon sampai alim, menjadi salah seorang ulama kebanggaan masyarakat Aceh, dudoe tatemukan jawaban, ternyata hana péng, han sipéng, han jeuet keu alasan untuk mita ileumé. Hana syarat beusipéng untuk beumalem. Memang péng nyan peureulée, tetapi ngon na péng gohlom teuntée malem. Hana péng, hana teuntée hana malem. Maka nyoe ureuëng droen mandum, berjuanglah. Berjuanglah. Ya. Nyoe neuberjuang. Jadi neuberjuang. Kiban cara neuberjuang? Neumita ileumé beutôi-beutôi. Sebagai penutup pada malam nyoe, sebagaimana inspirasi dan nasihat nyang lôn teurimong dari ayah, maka meunoe kheueh inspirasi nyoe mudah-mudahan menjadi inspirasi bagi ureuëng droe dan menjadi nasihat bagi ureuëng droe. Nyoe secara keilmuan, untuk memperkuat keilmuan dan memperdalam keilmuan, ayah neupeugah, neunasihat lôn. Salah satu nasihat ayah, lôn pada watée nyan neuyue lé ayah, atau dalam bahasa laén neuwasiatkan lé ayah, untuk meuulang kitab, untuk meuulang kitab khatam saboh-saboh. Meuulang kitab khatam saboh-saboh. Watée nyan, meunyoe hana salah lôn, teuingat lôn, watée nyan ayah sampaikan, nyan ka rayeuk cit lôn, ka sang na lôn beuet ka sekitar meu 8 thon. Neupeugah lé ayah, nyoe meuulang saboh-saboh kitab khatam. Yue khatam. Kitab nyang watée nyan nyang phon lôn khatam adalah kitab Nufahat. Kitab Nufahat kan? Kitab Nufahat baca rot dalam. Nyang hanjeuet tinggai tanda mantong. Nyang hanjeuet tanda. Meunyoe lôn jameun lôn boh stabilo, nyang hanjeuet boh stabilo. Kubah ju nyang hanjeuet, baca ju lam ukeue. Enteuk nyang hanjeuet nyoe mita gurée nyang, nyoe kiban surah hai teungku. Bék meutheun bak nyang hanjeuet nyan ilée. Baca ju lam ukeue, baca, baca. Baca seuleumbar demi seuleumbar, seuleumbar demi seuleumbar sampai tamat. Ka tamat nyan cok kitab laén lom. Ha, meunyoe kitab usul, ka tamat nyan cok Lataiful Isyarah. Buka baca lom. Baca, baca, baca. Berarti lôn naseuhat ayah, glah 8, glah 9, naseuhat ayah, lôn khatam baca kitab. Hai le hanjeuet cit, tapi memang karena peugah lé ayah nyoe hanjeuet yue tanda. Lheueh soe le tanda ngon hana tanda hom. Pokok jih abéh baca. Karena bak takhatam kitab nyan, bak tabaca satu persatu ata neutuléh lé musannif nyan, na keberkahan dan doa dari musannif pengarang kitab nyan. Nyan untuk memperkuat. Jadi ureuëng droen lagée nyan cit, kitab nyang ka lheueh neubeuet, neukhatam ulang baca lom. Maksudnya ureuëng droen ka lheueh neuhafai awamé mandum. Ka lheueh neuhafai awamé, ka lheueh beuet awamé. Nyan lam-lam pre untuk ukeue nyoe neumulai khatam. Neubaca awamé rakyub. Neubaca ju saboh-saboh, neubaca saboh-saboh, neubaca saboh-saboh. Nyan untuk memperkuat keilmuan. Meunan cit, meunyoe ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka glah 7, nyang ka glah 8, bék neubabah watée. Lôn naseuhat ayah nyang keuh sekitar glah 7, glah 8, glah 9. Nyan naseuhat ayah untuk mengkhatam kitab satu persatu. Mudah-mudahan peue naseuhat ayah keu lôn nyoe menjadi naseuhat juga bagi ureuëng droeneuh, kon untuk apa-apa, kon untuk peue-peue, kon untuk berbangga ini itu segala macam, tetapi nyoe lôn teruskan wasiat, naseuhat yang pernah disampaikan lé ayah bak lôn tuan, lôn sampaikan juga bak ureuëng droeneuh sekalian. Mudah-mudahan dengan keberkahan ayah dan keberkahan ilmu ayah, tanyoe menjadi penerus-penerus ayah ke depan, dan tanyoe sebagai murid ayah, tabeuet inoe bak ayah, harus mempersiapkan diri untuk menjadi tusop-tusop masa depan. Amin ya rabbal alamin.